ati luko, denai jan dicari juo. Nak pai main-main, ndak ado kawan pai main. Ah, den telepon lah Sunguk lah. Sunguknyo amuah diajak-ajak. Patang pi yo ampia cameh den cameh. Imbau baranang ka kolam renang Teluk Ambun ni nah. Tabanam eh. Den tolong capek kan. Tu den tanyo, "Baa kok sampai tabanam, Nguk?" cek den. "Barek Sunguk, Om." Oh, kiro Sunguk ni kanai aia barek kiro, ndak tahu den dah. Penculikan anak di bawah umur. Iyo, yo, kato amak den. Kok ka babini ang, ah, carilah karajo dulu. Ndak modal cinta ro. Sangko den ka kanyang dek modal cinta. Ayo, marasai den. Becak sinan yo. Ado urang yo. Ha, ado lo kunci kali. Woi, dio lo. Pucuak dicinto, kuciang mangeong-ngeong. Ndak tantu den sia punyo becak ko. Kok dipakai becak ko tu. Ah, beko lah urusannyo. Kok agak jadi lah ko. Ah, beko lah. Penting den pakai becak ko tu. Ande. Ha. Awal pertama. Ha. Aduh, udah lama, ha. Oh. Eh, alah. Ma tukang aku laku. Ko sepatu ayah, ha. Daripado jadi sarang mancik, mesti jua lah. Pitih ya. Ko cek lah ya. Sayok onda ayah, ha. Ndak dipakai ayah. Caknyo jua lai. Kama lah bak laku-laku. Ya, ya tunggulah tepi jalan tu. Ginjang apo dibawa, eh? Kin! Eh, Yopan! Apo nyo bawa, Ronja? Iko, ah. Jua barang-barang ndak baguno, ah. Ka laku-laku. Lai, panampak ku laku. Tak ado, eh, basorak-sorak taranga tadi lah. Ha, tu pan ndak kama kini. Nyo pai ka rumah Anja teh main cana, tapi basobok Anja siko. Ha, kini jan ka rumah lu. Huh? Kama? Manungguan ku laku tu lah. Nah. Ih, ko pinang bulek ni nya. Jadi di ma tanam pinang, ha? Agak lah tinggi manjulai ka ateh lai, ha. Lah, alah caro maambiak ko. Tak lu pakai batang lah. Tapi lumayan je lah, dah kalau turun sado, eh, banyak pek je ko. Ha, HP lah bunyi lah. Bulek ah, ko bulek ko. Ah, lo, Lek. Manjapuik padi lo suruah awak. Tapi den ka ambiak pinang mo. Eh, oh, duo karuangnyo. Oh, yo, iyolah. Ado japuik antah ha. Kek maya. Tang iyo dingkek nen. Alah. Banyak bana ko ndak, eh, tak apo-apo disuruah ambiak pinang, eh. Ha. Ma becak den ni. Siko lataknyo. Eh, lalah. Jo apo lo lah ka dibaok padi ni ko? Bajujuang lah ka tolok tu, Rong. Patah dah pungguang lo dek inyo. Eh, lah. Sialah ka inyo becak buruak, ha. Om, lai nampak becak, Om? Di ma latak tu? Oh, latak sinan nyo, Om, aku datang mahoni ni nah. Ambiak pinang bulek macam nah. Santanyo lah kanai lari, tasia yang maambiak. Nah, duduak iko lah. Tasia maambiak, eh, nyo, Om, ah. Sakik tiok nak ambiak piak, bawa japuik padi bulek. Padi, iyo, buleknyo banyak padi kini, masak-masak padi kini nah. Pinang ka diambiak dakek bukik nah. Ndak, satau den kan becak mah den kan ndak bantuak lah dah. Iyo ndak bantuak doh. Hah? Tapi tanago iyo nampak den. Kuaik. 10 karuang, 10 karuang lalu dek, tabaok dek pinang ka padi gai. Lako, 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 lako. Alah, urang manjua yang buruak-buruak, Bang. Ah, pakai mic lo dek, Bang. Ah. Sia nan ka amuah maambiak deh. Ah, tiok-tiok deh. Ah, ko dulu lah ciek lai masalah ko. Ha, apo lah? Wah, penculikan anak dek tukang laku-laku. Huh. Parah ko, Om. Ah, atau ko nak ngok ado hubungan ndak? Becak ngok ni beko jadi urang laku-laku. Ni ngok disobok ni, den juo kapalo tukang laku ni. Eh, tengok, ado berita kalua baru ngok ah. Ah, ko ah. Ko foto do tukang laku ah. Oh, ko foto Om ya? Ah, becak ngok kali ngok. Iyo, becak ya. Dicurigai. Iko becak bana ko, Om. Wak inten paja. Inten munyo, Om. Ah, inten. Wak duo urang manyurak laku-laku, laku-laku nyo kan. Wak inten ya. Ah, deh. Nah. Ya, tinju urang kapalo tanggang gigi, Om, kalau suo. Iko entahlah kah. Alah, awak ko lu, siap lu, awak. Siap lu, umpan, umpan, eh. Om ado apo? Apo? Ah, iyo. Nah. Deh, nah, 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 Om. Manek, Bang, di ma urang tukang laku-laku ni, nah. Latiah mancari kaliling-kaliling, ah. Di kampuang ndak lai tu lah. Geus kon dalam ngok, ah. Sehat dalam ngok. Nah, rangik banyak lah, ha. Hep. Eh, iyo, urang laku-laku, Om, ya? Laku-lakunyo, ha? Iyo. Boleh, Mak. Sini, Mak. Sini lah. Lako, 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 lako. Lako, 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 lako. Ayo, tu, jangan, Om. Letakkan di sini, Om. Eh, tengoklah dikit rumah, Bang. Ado lo rasaki, Bang. Eh, ko ado rasaki ko. Ape? Sia punyo, Bang? Ado urang ni. Iko tacicia ape ko? Awak sak ciek bajalan gini ko. Itu ape? Ai, alah, dapek ape ko, ah. Banyak piti ko. Iko bisa laku je ko. Ah, baok lah, Ken. Ah. Ciluik. Ko di, jangok. Urang ma, urang ma, urang ma? Den urang siko, yo. Gua tingga di siko, ado pipik, wah. Lah, urang dapek paja. Iyo, iyo, iyo. Cilik papaja kan, papaja kan, duo berita kedua dapek dari becak den lah apalagi. Lo di ma dapek becak den, Nen? Becak talatak nampak den nyo. Pado manganggo tu den pakai. Becak den lah. Ai, ndak tahu den, den pakai nyo. Padi, nan ka padi bulek lah mananti. Latiah lah sahari lah mananti. Namuah mah dek tu tu, kalau ndak punyo awak, mangari bao. Eh, maliang anak yo ndak? Duo urang dapek. Ado miliang anak tu. Jadi iko nan baguruak, nan baguruak dah laku itu dari baoknyo. Di ma miliang anak dah? Ado tu. Tapi kok ado kalua foto dari apo di internet? Tinju ah. Ampun lah, Pak. Ndak ado doh maliang lah, Pak. Ko becak ko tadi nganggur kan. Ado pakai lo untuak jual ka laku. Canang kan dibaliakan dek Pak. Ah, itu je nan niaik den. Di maliang anak ado dah? Ndak ado doh, Pak. Berarti kalau paralu cek dari cek berita dari dengok sia nan mangirim barang berita di apo tadi. Pokok iyo manciliak ndak mah pakai becak tadi. Ko nampak, Pak, nan buruk-buruk dari baoknyo. Apo yo baok tadi? Apo kan dek langkor den apo jatuah di tepakan. Apo jatuah, apo jatuah. Yo. Yang kini itulah, ha, nan jaleh, ha, kini, ha, bialah, ha, kok nan tinju lah, lah baranti namo nah. Ha, nan kini, ha, kantua wali kok, ha, kantua wali tu. Ndak mangecek kok wali sajo. Gara-gara becak laku-laku lah, nah, nah, gitu. Laku, laku. Laku, laku. Mantap, ya. Laku-laku pakai mic, pakai karaoke deh. Bajujuang lah ka tolok tu, Rom. Itu. Patah dah pungguang lah dek inyo. Eh, becak buruak lah inyo jo urang tu, ha. Biliang, ka mambaliang paja nak tu, Pak. Akan mumik paja lai, Pak. Kenapa lah, nyak lagi, nyak lagi, nyak lagi. Tunggu lu, Pak. Tunggu lu, den tinju ke lu? Den tinju ke, nak den tinju. Tinju duo kali lu, anduang aja kan. Samo den tinju ke lah. Lah, lah. Ah, tinju, tinju.